Ndindi Nyoro nĩwookĩlya monyungunyĩsyo kũkonya ũthasyo wa nyũmba sya maũvoo, kwambata kwa mauta ma ngalĩ, nũndũ kĩsomo kĩendeeye Kenya. Aineenea kyathĩnĩ kya ũtuva amanyĩw'a sukulunĩ wa imwana wa Weithaga Senior School, ũla wĩ kauntinĩ ya Murang'a. Nyoro nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũvinyĩĩa nyũmba sya maũvoo kwa kũema kũĩva ilovia ila itaĩtwe nĩ nyũmba isu sya maũvoo kwĩsĩla matangaso ma silikalĩ. Kwonana nake, nyũmba mbingĩ sya maũvoo syendee kwĩsĩlĩla ĩvinda yũmũ kumana na kũema kũkwata ndĩvi isu, na vandũ vake maitwaa matangaso kũla mekũunĩka mo ene. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Ũnaĩ mwene kĩvĩla wa maũndũ ma budget mbunge nene na ĩngĩ mũyumbe wa Kiharu, Ndindi Nyoro, nĩwaendee ũtũla mũtĩ silikalĩ nũndũ wa maũndũ kauta ala ũkũweta ta mataendete nesa ũndũ vaĩlĩte. Msijaribu Wakenya tafadhali. Nyoro nũkũweta kana ngalama ya maisha oyu ta yĩendete ĩũlũ kĩla mũthenya, kĩndũ kĩla ũkĩkonany'a na silikalĩ kũendeea kwongela ngalama ya mauta kĩla ĩvinda. Mkifanya revision ya mafuta, Kenyans are very much aware that mafuta yote iko Kenya saa hii as stocks and reserves was imported into Kenya before there was instability in Iran and the Middle East. And we know that. So, EPRA, msifikirie Wakenya hawajui, wanajua. And, si mnajua? And number two, nyinyi wenyewe kama serikali, you have come in the open to say that there is no ship that has docked into Kenya carrying fuel products since the instability in Iran. And therefore it is obvious that mafuta ambayo iko Kenya was imported through the prices before there was instability in the Middle East. So we are calling upon you as EPRA and the national government. Do not try Kenyans by purporting to increase fuel prices and blaming it on Iran. Kavindanĩ kau ĩngĩ, Nyoro nĩwaumbũla kana silikalĩ ta yĩendee na ũvinyĩĩa ũthasyo wa aandĩki ma maũvoo kwĩsĩla kwa kũmanenga wĩa nyũmba sya maũvoo wa kũtangaasa imanyĩthya na ĩtina mailea ũmaĩva, maitumaa nyũmba imwe sya maũvoo kwĩtha na vinya mwingĩ ũthũkũminĩ woo. The government inajaribu kuumiza media houses na njia ya kutolipa wao pending bills ambazo wanadai serikali through advertisements. And the government and the leaders of government are starving our media houses the pending bills because they want them to collapse. They are also starving them of businesses from government, channeling only to where they have interest, so that media houses can collapse, so that after imminent collapse, they then offer buyout bids to buy our media houses. Aneenie ndeto ii kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũnengana mĩthĩnzĩo sukulunĩ wa Waithanga Boys Senior School, ĩla yĩ kaundinĩ ya Murang'a, vala wakũlya silikalĩ yĩandĩke alimũ 44,000 ma JSS ala ma intern kwa nzĩa ya kũtũa. Vile inafanya maneno ya kuajiri walimu katika internship, koti imesema hiyo haifai, na ni court, our judiciary. And therefore, government, kuonyesha tunaheshimu sheria, we must allocate money now in the current supplementary that is ongoing to confirm all the JSS, all the 44,000 JSS interns wakuwe confirmed into permanent and pensionable terms without waiting and without delay. Joseph Kĩtheka, ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV.